pa neka se name svi alimi srde, jer za tobom bona umrije Emina. Sinoć kad se vraća iz topla hamama, prođa pokraj bašte staroga imama. Kad tamo u bašti u hladu jasmina s ibrikom u ruci stajaše Emina. Ja joj nazvah selam, jest tako mi dina, neće ni da čuje lijepa Emina, već u srebrn ibrik zahvatila vode, pa niz baštu đule zalijevati ode. Kraj Tanana šadrvana, gdje žubori voda živa, šetala se svakog dana sultanova ćerka Mila. Svakog dana jedno momče stajahu kraj šadrvana. Kako je vrijeme prolazilo, sve je bljađe, bljađe bilo. Jednog dana upita ga sultanova ćerka Mila: kazuj momče, odakle si, iz plemena kojeg li si? Ja se zovem El Muhamed iz plemena Stari Azra, što za ljubav život gube i umiru kada ljubi. Ah, što ćemo ljubav kriti, kad ti moraš najaviti. Srce više nije moje, tebi draga pripalo je. Što me tako tebi vuče, osjećaj što me muči. Srce više nije moje, tebi draga pripalo je. Što ti moje srce nudi, ili uzmi ili ne uzmi. Jedne noći šetao sam gradom s okacima iz mladosti moje. Pored kapije Alaj bega starog, dvoje mladi zagrljeni stoje. Gdje je sada lijepa Halima, što je sreću moju odnijela? I dok lutam tamnim noćima, tebe drugi ljubi Halima. Evo ovu rumenu ružu iz mog skromnog perivoja. Na dar tebi dušo šaljem, ime joj je ljubav moja. Ako ti se miris vidi i njezina čista boja, ti je primi s poštovanjem i zakiti njedra svoja. Ako ti se ne dopadne, baci je u oganj živi, nek izgori, nek se stvori lug i pepeo sivi. Iz tog luga i pepela, nasred tvoga perivoja, poniknut će crna gljiva, a zvat ću je mržnja tvoja. Neko tiho ulicu vuče, neko tiho ulicom pjevuši, tuga mu se osjeća u duši. Ista tuga u meni se javlja, to je pjesma iz mog rodnog kraja. Svuda se sunce rađa, lijepa je svaka zemlja, kao što je Bosna moja, na svijetu je ljepše nema. Nema noći kad mi duša pati i kad bolan moram zapjevati. Bez sedaha ne živi Bosanac i kad svijetom luta kao stranac. Vrijeme dođe, moram kući poći, jer gorak je život u samoći. Neću da me pritiska
etnička tuđina, jer Bosna je majka Bosancima. Na kraju ovog našeg kratkog predstavljanja učenici 3. 2 razreda žele da vas počaste ovim rahaflokumima. Izvolite, poslužite se. Vidi, majko, lijepa junaka. Jeste, majko, lijep. Da mi ga je u dvoru gledati na njegovim grudma sedi sad. Da mi ga je u dvoru gledati na njegovim grudma sedi sad. Karanfil bi pod njega sterala, a pod glavu rumenu ružicu nek miriše, nek se često budi i često me ljubi. Nek se često budi i još češće mene ljubi. Ne budali, Ajko, šćeri moja mila, još je tebi za sevdisanje rano. Biće, Ajko, za tako lijepe cure još puno lijepi junaka. Nemoj više da dangubimo, hajde uđi, valja baklavu pravi.